ХӀора структуран ийлина задача ю, нах бахка бе аьлла. Украина дӀахьовсо, нагахь санна, шайна даха ца лаахь, шайна хьалхара нах бахка бе аьлла. Ткъа хӀорш шаьш арабовлучу хенахь, шаьш махка дай а ду шаьш, къаьхьаде а ду шаьш, мохк ларбеш а ду шаьш, Россия-матушка ларъеш а ду шаьш бохуша. Ткъа кхеран молланча муфти ву бохучо уггар хьалхаваьлла, с пеной у рта, гӀазкхаша ма-аллара, багахь чопаш хьа а туьйсуш, догахь Украинехь дерг гӀазот ду бохуче, шаьш елла йовларш, да, шаьш эца гӀазоте яха ца лууш. ХӀунда аьлча церан гӀазот ма ду иза, бусалба динан гӀазот дац иза. Церан гӀазот ду иза, церан меттиг ю иза. Цига баха а бахана, цигахь бала ца лууш, шайна хьалхара нах дӀа а бахийтина, чтобы шаьш кӀелбисар дуьхьа. Амма и санна болчаьрга шийла кхаъ бу. АллахӀ Дала Къуръан чохь цаьрга аьлла долуш долу, и санначаьрга жуьгтешка дина хабар ду дан, но акхеран действеш а, тахана акхара лелош долу хӀуманаш а жуьгташах ечарах терра йогӀуш ду. Цу аятан маьӀна муха ду хьуна аьлчи, валар ца дезаш бала бохкуш бу аьлла. Иштта жуьгти валар ца дезаш бала бохку, хӀунда аьлчи шайн куьйгаш дина долуш долу хӀума, шайн куьйгаш за то, что творили их руки, за свои мерзкие деяния, царна цӀаллигора цӀа а луур дац хьуна бала боху, хӀунда аьлча бала ма беллехь а акхарна, хӀорш муртадаш балахь а, шаьш цхьа бусалба динан причислять беш нах ма бу хӀорш. Акхарна шаьш белчи, шайна Ӏазап хир дуйли, шайн жоп дала дезий, шайн мерзкий, тахана вайна а хууш йолу церан мерзость, цара лелош йолу мел йоккха ю. Вайна тӀаккха а до конца шадерг а довза ма ца довзий вайна цара лелош, цара шаьш а хаьа иза. И поэтому они сами прекрасно знают, шайн цунах шадолчу хӀуманах АллахӀана хьалха жоп дала дезий-м хаьа царна. Дала дезий хаьа. Цундела яла лууш яц, йовсарш ю, яла лууш яц. Амма АллахӀ Дала 1000 шарахь шу дагӀахь а, шу валаро цхьанна хӀумано хьалха догӀур дац шуна шу боху. Шу 1000 шарахь дагӀахь а, шу итог всё равно далар ду. Эцу кеппара акхарга а ю иза обращение. Шу мелла а чӀогӀа шу даларах юхадовла гӀертахь, шуна Украине даха ца лаахь а, шу дам, шу къахьде а ду шаьш, къонахий а ду шаьш, тхо санна къонахий дан а дац бохуш, тахана тхуна а, массарна а лелуш Ӏаш ма дуй шу шаьш доцучарна. Шаьш оццул къонахий хилча дӀа а гӀой, цхьа миска нах бац, цхьа миска нана а ца елхош, цхьа пекъар дега са а ца гатдойтуш, банне а бехк боцуш болу, бехк болуш берш а богӀу вайна, тӀаккха а бехк боцучаьрга чӀогӀа кхочу иза, банне а бехк боцуш болу нах уьш кӀела а ца туьйсуш, хьалха дӀа а гӀой, шайн деналла а, шен майралла а цигахь дӀагайта. Нах йоцу хӀуманна шаьш ма яра йолу. Шаьш ду бохуш долу гӀазоте дӀа а гӀой, шайн синош дӀадала сатесна хила дезаш ма ду шу цигахь. Миска нах Ӏадбита, миска нах ма хьийзабе. Валлахи, биллахи, таллахи, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хилийла цунна, цо аьлла дешнаш ду-кх, байт ю-кх цо аьлла: «لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا». Хьо ницкъ кхочуш вара алий, данне а зулам ма делахь. «فالظلم يرجع إلى ندم». Ахь дина долуш долу зулам хьо дохковаларе юхадоьрзуш ду хьуна. «تنام عينيك والمظلوم منتبه». Хьо наб кхетта волчу хенахь ахь зулам динарг хьуна доӀа деш ву хьуна. Буьйсанна юккъехь, яъни АллахӀ Дела хьалхарчу стигала тӀе вахьа а веана, мила ву шайга доьхуш верг, ша цунна жоп лур долуш волу бохучу хенан чохь хьо наб еш, хьо гӀопал а ваьлла Ӏаш хенахь, ахь зулам динарг хьуна доӀа деш ву хьуна, «تدعو عليك وعين الله لم تنم». Хьуна доӀа деш ву хьуна, АллахӀ цӀаллигора цкъа наб кхеташ вац хьуна. Цундела эцу кеппара иза шаьш баха ца лаарий, шаьш кхайкхош долу гӀазоте боьхалла яц, боьхалла чу ца йоуьйту шаьш бохуш йолу. Шуна юккъехь ю тахана боьхалла яьржина. Шу шаьш ю боьха хӀуманаш, кхин цхьа а боьха хӀума ца йийцчи, валлахи, лаьтта букъано дӀалела ца даллал боьха хӀуманаш ю шу. Ткъа хӀорш шайна хьалхара цхьа миска нах бац, миска нах. Уьш хьалха чу а тесна кӀелхьарбовлуш, валлахи, биллахи, таллахи, кӀелхьарбевр бац.